Pero chicos, hoy estamos en un nuevo video de Ana Estrada, que es mi mamá, pero el canal es mío. Antes de todo y antes de que empecemos, quiero que se suscriban más, por favor. Quiero llegar a ser un gran youtuber, como el sueño que tuvo el niño, que cumplió su sueño antes de morir. Yo no voy a morir, pero quiero llegar a esa meta, de llegar a muchos suscriptores y ser un gran youtuber. Así que comencemos. Bueno, hoy vamos a hacer un unboxing y a mostrar bien esta pistola. A esta pistola se le puede decir que es una G18. Esta pistola me costó 50 pesos en el tianguis. Algunos le dicen tianguis, placita, no sé cómo le digan ustedes en su país, pero pues aquí le decimos placita y yo la compré en la placita. Me costó 50 pesos mexicanos, o sea $2 con 10 centavos y $2.50. Y pues miren, su función es de balines, tiene mucha potencia. Bien, vamos a puede hacer esto. Como ya le disparé, ya no dispara, pero como ven, pues es una pistola muy buena que nos sirve para jugar entre amigos, y también es de balines y nos puede servir para defendernos a nosotros los niños. No es cierto, es una broma. Pero la verdad, son muy poderosas, por así decirlo, las balas que son los balines. Duelen mucho, y más con esta pistola que tiene demasiada potencia. Es una G18 en general. Nos vemos luego, y como dije al principio, por favor háganme ese sueño. Todas las personas que me están viendo, no sé si solo me vean niños o también me vean adultos, pero por favor suscríbanse y dejen su like, por favor. Quiero llegar a 500,000 suscriptores, aunque sea 1000, pero quiero llegar a una meta que no sea 10 suscriptores, que tengo ahorita 7. Bueno, nos vemos. Hasta la próxima.